ulun ita-nia beiala sira, ita-nia leluhur sira, ho ita-nia erói funu-na'in sira, lutadór sira hotu. Ohin ita loke abertura. Ho nune'e ita-nia alin sira foun sei mai nafatin atu hakat asuwa'in sira-nia ain-fatin. Ho grasa Maromak nian ita loke. Exelénsia Señór no Señora mai ha'u haduni. Graduasaun tinan ida-ne'e ho tema jerál, transforma mentalidade sosiedade nian ba iha moris fraternidade umana hodi kontribui ba pás. Signifika bainhira sosiedade ida, mundu iha jerál, espesiál ba iha Timor-Leste, opta fraternidade umana hanesan prinsípiu primeiru, maka estabilidade, trankuilidade no roteiru ba iha dezenvolvimentu nasaun nian sei alkansa tuir ninia meta ne'ebé mak estabelese ona iha ita-nia Manifestu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál no Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. Exelénsia Señór no Señora ne'ebé mak ha'u hadomi. Oportunidade ne'e ha'u hakarak akresenta katak totál kandidatu KPNDK muda ba iha graduasaun iha tinan ida-ne'e hamutuk 10.161 graduandus. Kompostu husi mane 6.711 no feto hamutuk 3.450 pessoas. I totál orsamentu ne'ebé komisaun organizadora ba graduasaun tinan 2023 halibur husi kada kandidatu graduante sira hanesan pagamentu ba kustu administrasaun graduasaun tuir desizaun enkontru, maka orsamentu hamutuk kada pesoa 175 dólares amerikanu. Maibé iha razaun balun aprezenta husi treinadór ka pelatih ranting sira tuir nesesidade moris kandidatu sira-nian ne'ebé balun mai husi família vida agrikultura, peskas no traballadores ne'ebé ho rendimentu baixu no la definitivu. Ho ida-ne'e kualidade hanesan prezidente komisaun organizadora konsulta ho ekipa komisaun, deside fó fleksibilidade ba kandidatu sira atu selu tuir kbiit ne'ebé sira iha. Selu 120 dólares amerikanu no até kandidatu balun fó 100 dólares no uitoan husi sira seluk menus tun iha 75 dólares amerikanu. Atu informa de'it katak husi entre kandidatu sira ne'ebé hotu kuaze iha 300 resin kandidatu mak la selu kustu administrativu, tanba ho razaun sira-nia osan graduasaun hatama iha grupu seluk. Maibé kandidatura sira ho inan no aman mai ho inisiativu rasik deklara ho vontade tomak fila mai halo graduasaun iha ne'ebé tanba konsidera organizasaun ida ne'ebé mak iha lejitimidade, governu ida-ne'e koñese no iha valididade atu fó graduasaun ba iha sira-nia oan. Exelénsia Señór no Señora mak ha'u respeitu. Atu atualiza de'it, komisaun organizadora rekolla totál orsamentu ba graduasaun tinan ida-ne'e hamutuk 1.029.816 dólares amerikanos. Husi orsamentu ida-ne'e rekolla distribui fila fali ba iha munisípiu sira. Munisípiu Ainaro, iha munisípiu Baucau, Okumula, Manatuto, Lospalos no Viqueque, iha munisípiu Bobonaro, Covalima, Manufahi, Same, RAEOA, no iha munisípiu Dili, Okumula, Ermera ho Liquiçá, ho totál orsamentu alokasaun 120.300 dólares amerikanos. Komisaun mós la'ós distribui de'it ba munisípiu sira ne'ebé maka responsabilidade ba iha graduasaun, maibé kada munisípiu ida-idak iha territóriu laran tomak iha mós distribui montante orsamentu tuir kandidatu estudante sira iha ida-idak nia munisipál, hamutuk orsamentu 254,25 dólares amerikanus. Objetivu atu reforsa dezenvolve di'ak liután servisu sekretariadu munisípiu no ranting sira ne'ebé sira hola parte. Exelénsia señór no señora ne'ebé ha'u hadomi. Husi orsamentu sira ne'ebé mak ita aloka ona ba iha munisípiu sira no restu ne'ebé mak iha Komisaun Organizadora Nasionál, ita aloka ba iha sosa, tiket aviaun ba mai ba dewan pengesahan, pagamentu otél Ramelau hodi fasilita to'o ba fatin, hahán no osan operasionál ba dewan sira ho orsamentu 226.951,50 centavos dólar amerikanu. Komisaun Organizadora mós aloka orsamentu ho 41 dólares amerikanu ba preparasaun konsumu sakrál ba iha munisípiu-munisípiu sira responsavel ba iha graduasaun hanesan munisípiu Aileu, Ainaro, Baucau, Bobonaro, Covalima, Dili, Manufahi, Same no RAEOA, ne'ebé responsavel másimu iha konselleiru hanesan mós responsavel sakrál nian. Exelénsia señór no señora sira ne'ebé ke ha'u hadomi. Hanesan ita hotu hatene katak estabelesimentu ba iha Komisaun Organizadora ida mós kria seksaun sira atu garante no fasilita prosesu graduasaun hahú husi teste Diago to'o iha serimónia pengesahan, maka ita aprova ona orsamentu ba iha kada seksaun, hanesan seksaun lojístika, transporte, protokolu, konsumu, saúde, seguransa, mobilizasaun kandidatus, hamutuk orsamentu 280,157 dólares amerikanu. Husi atividade sira-ne'e hotu, ita la'ós fó de'it osan ba iha emprezariál sira, la'ós de'it ita aluga kareta, la'ós enxe de'it kombustivel, la'ós selu restaurante, otél no apartamentu sira iha Dili no munisípiu sira, maibé ita organizasaun PSHT mós selu taxa ba Estadu liuhusi utiliza vistu estada temporáriu ba bainhira sira hamutuk 6.000 dólar amerikanu. Atividade ida-ne'e organizasaun PSHT Timor-Leste mós promove hodi kontribui ba sosa produtu lokál no fó benefísiu direta ba iha ita-nia inan sira, homan-na'in, no mós iha merkadu tradisionál sira, hanesan sosa malus, lafatik, luhu besek, no manu tolun Timor, manu aman no modo tahan sira hamutuk orsamentu por volta de 200.161 dólares amerikanu. Ho estratéjia organizasaun nian reintegra organizasaun PSHT ba iha komunidade. Aprezentasaun ba relatóriu ida-ne'e, iha momentu oportunu ida-ne'e, ha'u hakarak fahe informasaun katak, hahú husi fulan Jullu, Agostu ida-ne'e nia laran, organizasaun PSHT Timor-Leste halo ona despeza públika ba iha rai-laran hamutuk orsamentu 507.108,50 dólares amerikanu. Ida-ne'e quer dizer osan ne'ebé ke agora sirkula daudaun iha rai-laran. Ha'u kongratula graduante sira ba membru foun PSHT 2023. Ha'u dezeja felisidade ba imi hotu, atu susesu nafatin iha vida pesoál no profisionál. Maske ita tenke enfrenta dezafiu no limitasaun barak, ita tenke iha korajen, luta no esforsu atu realiza ita-nia esperansa hodi atinje objetivu no futuru ida ita hakarak no nasaun presiza. Importante liu ita tenke aplika iha vida loroloron nian, mak buat ne'ebé ita aprende iha ita-nia formasaun, oinsá atu sai defensór ba nasaun no prezerva valores fraternidade iha sosiedade nia leet. Antes ha'u atu dada an husi pódiu memória ida-ne'e, hakarak dezafia ita hotu ho lema PSHT katak: Wainhira loromatan nakfera husi rai-ulun no hamout an iha rai-ikun, no wainhira mundu ne'e sei nafatin eziste, ho ita ema kriatura Maromak nian, maka PSHT sei buras, buras no buras ba nafatin. Serimónia graduasaun ida-ne'e mak hanesan programa organizasaun Forsa Aliansa Ita-Tia ba dala ikus hodi gradua ninia membrus sira. ne'ebé kompleta ona nia treinamentu hodi bele sai membrus permanente ida iha organizasaun nia laran. Serimónia graduasaun ohin kalan ida-ne'e ho ninia tema Transforma Mentalidade Sosiedade nian ba ita iha moris fraternidade umana hodi kontribui ba pás. Hanesan organizasaun PSHT Timor-Leste ne'ebé aumenta nia kuantidade husi tinan ba tinan, hanesan estrutura nasionál, munisipál no rejiaun. Ami sempre hasoru obstákulu oioin ne'ebé mai husi ami-nia membru sira rasik. Membru júnior no mós seniores, no problema oioin iha sira-nia moris, mak hanesan falta kampu de traballu iha rai-laran, no iha membru barak mak tenke bá servisu iha rai-liur. Problema juventude nakar, kenakalan remaja, no seluk tan mak dezentendimentu internál entre membru sira, kauza husi dezentendimentu ba doutrina fraternidade umana ne'ebé mak hanesan fundasaun dahuluk husi fundasaun lima ba iha organizasaun Persaudaraan Sira Taraté, hodi halakon dezentendimentu internál ne'e presiza duni iha ita hakbesik an no haboot ita-nia fé tuir relijiaun ida-idak nian no habelar ita-nia valór domin nian entre ema umana, liuliu ba membrus organizasaun PSHT Timor-Leste no respeita lei no orden ne'ebé aplika ona iha nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, inklui Estadu PSHT, Estatutu PSHT Timor-Leste ne'ebé aprova ona iha Kongresu PSHT ba dala haat iha Timor-Leste, iha 2022. Juga yang saya sayangi, adik-adikku, calon warga di Timor Leste. Salam persaudaraan. Sebagai umat Tuhan yang beriman, cinta damai dengan penuh kedamaian, cinta kasih tanpa pilih kasih, mari pada kesempatan malam hari ini kita hening sejenak, seraya bersyukur atas berkat nikmat Tuhan Yang Maha Esa, sehingga kita dapat bertemu dengan penuh kebahagiaan dalam acara selamatan pengesahan warga baru tingkat satu Persaudaraan Setia Hati Taraté Timor Leste dengan penuh keberkahan. Adik-adik yang saya sayangi dan yang saya banggakan, acara selamatan yang kita laksanakan pada malam hari ini adalah hajat saudara. Sedang kakak-kakak warga yang hadir pada malam hari ini adalah merupakan penghantar untuk ikut mendoakan agar pada acara pengecaran nanti malam dapat berjalan lancar sesuai dengan harapan. Saudara-saudaraku warga SH Terate dan calon warga baru tingkat satu. Perlu kita ketahui, kenapa pengesahan warga baru SH Terate diadakan pada bulan Suro dan istilah Jawa, karena Persaudaraan Setia Terate meyakini akan keberkahan bulan yang penuh mulia, bulan yang penuh mujizat, bulan yang sangat sakral, di mana Tuhan Yang Maha Esa telah melakukan suatu kemujizatan dunia, yang mana Tuhan Yang Maha Esa telah mengadakan atau istilahnya mengangkat atau menjadikan peristiwa yang sangat berbahagia ini bulan yang sangat mujizat, bulan yang penuh arti, dan bulan yang penuh sakral. Untuk itulah, adik-adikku sekalian, sehingga bulan Muharram ini adalah salah satu bulan yang mujizat. Untuk itu, nantinya adik-adikku sekalian, dalam pengesahan nanti, supaya saudara nanti bisa menjadi pendekar-pendekar sejati, pendekar yang bisa diandalkan dengan berjiwa disiplin, tegas, juga bisa berbudi luhur, tahu benar dan salah, dan menjaga kebenaran. Adik-adikku sekalian, warga Saate yang saya hormati, pada malam hari ini kita semua juga wajib bersyukur dan mengucapkan terima kasih yang setulus-tulusnya kepada pemerintah Timor Leste yang telah mempercayai Persaudaraan Sejahtera Pusat Madun yang dipimpin oleh Ketua Dewan Pusat, yaitu Kang Mas Isbiantoro Sarjana Hukum, Ketua Umum Dimas Raden Murjogo HW, yang mana SJT tetap diberikan kepercayaan dan kesempatan untuk mengadakan kegiatan latihan pencak silat dan pengesahan warga baru tingkat satu di tahun 2023. Ba prezidente, ba sekretáriu jerál, ba estrutura tomak, ba konselleiru, ohin kalan ne'e, kalan ida ne'ebé maka orgullu tebes ba Timor-Leste, i orgullu ba governu Timor-Leste. Tanba ohin ba oin, sei iha tan 10.000 e tal maka sei sai warga. Ne'e di'ak tebes tanba iha ona formasaun fíziku ne'ebé ke kleur. Iha ona formasaun ne'ebé maka dezafiu boot, tantangan. Lubuk ida, liuhusi formasaun. Forma ona imi-nia karakter. Forma ona imi-nia kakutak. Oinsá sai lutadór. Sakrifísiu lubuk ida ne'ebé ke imi hetan, ne'e forma ohin imi hetan vitória. Tanba remata ona sakrifísiu sira-ne'e. Ohin kalan ikus liu ona para imi halo sakrifísiu. Ne'e hatudu katak ohin imi manán ona vitória, vitória tanba liuhusi prosesu naruk sakrifísiu, maibé vitória tanba aban imi sai ona warga. Ohin kalan depois de gradua, imi sai ona warga. Warga ne'e sai sidadaun foun. Sidadaun ida ne'ebé maka iha mentál, iha espirituál. Sidadaun ne'ebé maka iha valores, iha prinsípiu ne'ebé ke diferente. Badinas, dixiplina, onestu, defende lia-loos, valores sira ne'ebé ke importante ba Estadu, ba nasaun, ba konstrusaun nasaun, ba konstrusaun Estadu, ne'e valores sira ke importante. Tanba ne'e programa governu tau fatin rua importante ba organizasaun PSHT i ba warga sira. Ida tau iha juventude nia okos, para hola parte iha desportu. Maibé mós tau iha responsabilidade para atu sai autór importante, defende seguransa, defende dame, defende hakmatek. Ohin ita halo 1 minutu hakmatek. Ita dehan, ita fó respeitu, ita fó orgullu, ita fó glória ba erói funu-na'in sira ne'ebé ke luta ba ita-nia rai. Maibé sira-nia luta, sira-nia sakrifísiu, sira-nia mate, sosa ita-nia liberdade. Liberdade ba ema ida-idak nian. Liberdade ba povu ida-idak nian. Liberdade ba sira ne'ebé ke forsa, sira ne'ebé ke la forsa. Sira ne'ebé ke kbiit, sira ne'ebé ke la iha kbiit. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.